Hello, muntina um ka nam mipite ho, hiche video hin ve ho jouse, ave masa henlang, ave nukha hijongle, nabonchauvin ka ngailutna salam kahin peuve. Tuni nikho hin thu chomcha seinom kanei in, hiche ka seinom ho hi nahon jong nahet soh diu ahitan ajeh chu. Tulai hi social media khang ahin, WhatsApp, YouTube, Facebook, hoilai lai a chu viral gam ahitan, hijongle Kuki society, Kuki nampi hin, i nampiu Kuki hi ngailu mama uvin, i khohsah mama uve, alen aneo hin, 90% hin Kuki thu akisei le kinga thei ji lou ahin. Hiche Kuki nam ngailu momo ho lah a chu kei jong chu khat kahi jeh a hi tunia hi, houlimna chomcha kahin nei nom ahin, iham tia kasei khel, kasei val, nama o, na ngaidau, kasei doh um khah le, nei na ngaidam diuvin, amasan ngaidam kahin thum masa in ahi. Tunia kahin sei nom, kahin sei masang chun, thil khat i hetthem theina diuvin ga kisei le, Manipur a hin, jat thum i cheng uvin, Meitei, Naga, chule Kuki i cheng uvin. Hiche jat thum ho hi ipi ti hin vam ti, achomlam tah in keima het dan in, school kana kai lai a ka ojapu khat uvin, ana sei khat, ka melchih khat in ga sei lang. Meitei te hi ahung pondoh nau, ahilou le, apao u, achondan u, akhandan u, aneh achah u, ahou u, eiho tobang ahin, kibang ahin. Amaho hi kipun khat nom uva, kipun khat thei lou hi. Jat khat, ahilou le, pao khat tho ahi vang uva hi, kipun khat nom uva, kipun khat thei lou ahi, ti e. Chutah le, i sopiu, i beteu hi ahile, amaho hi jat chom cheh, tribe chom cheh ahi uvin. Amaho hin Christian hi politics a ana manchah uva, Christian min pan a hi, hitia hi politics ana bol u ahin, hijeh a hi. Amaho hi kho khat a jong pao kibang lou tamtah um ahiuvin. Kho khat a hi hoi na kaikhom diu jongle English ahilou le Meitei pao a kimangcha ahiuvin. Conference hen lang ahilou le, hoi in kaikhomna hen lang, meeting hen lang, school function hi hen lang, ipi hijongle, kin khat anei uva ahile amaho hi, alhangpi a English ahilou le Meitei pao aman u ahin, ahung kondoh nau jong achom cheh, a tribe u jong achom cheh, ahivang a chu amaho hi, hitia chu Naga min pan a hi kipun khat, kipum khat u ahi e. Amaho jong hi kipum khat nom uva, kipum khat thei lou, tu gei a hi boi chu ahiuve, tu le tu dinmun in jong iheuvin, khulang Noney district lang khun ZUF ho toh IM ho akikap to jing uve, ti jong chu ijauvin. Amaho jong hi kipun khat nom uva, kipun khom thei lou in ja Meitei te tobang chu ahi e, ati e. Athumna hin eiho Kuki te hi hile, ihung kon nau, pupa chondan ahilou le, iham, ikhan, inun, ikhosah dan u, i custom, i culture u, kibang soh kei ahin, ahivangin, eiho hi, ikikhen nom uvin, ikikhen thei pouve. Injo teni chu kipum khat nom a, kipum khat thei lou. Eiho hi hile, ikikhen tal nom uva, kikhen tal thei lou. Tu in jong iheuvin na. Tulai tah a jong hi, Zomi, Thadou, Hmar, Paite, Simte, Gangte, hitia chu Vaiphei, adang dang. Kahin min phah mana hin nopmo neisah pou ting example a chung kisei ahin. Ikibung khat nom uvin eiva ikikhen thei pouve eiho hi. Chuchu hi ikikhetna, ti hin ini seipeh in, ka ojapu khat hin. Tu hin jong iga vetna hile, inampiu hi, alhu ding kon cha ahitai. Tua hi, Meitei te le i beteu hin, media mangcha a nasatah a isot nau ahi. Eiho hi, isot nau kiti le, isot tou hilou, isot lhuh gu nau ahi. Tua hi ilhuh deh deh u ahitai. Example in kisei le, kum 80 90 a han khat tehse khat, ama chama che thei talou, tenggol kiphu khat. A tenggol ilah peh le lhu jeng ding. Chutabang khu hitauvin. Tua jong hi eiho Kuki society a hi, hitia chu ding ihiuvin, i tenggol hi, ihung kilah peh niu le, ilhuh diu, parah tah ilhuh diu bou khu vah na hitai. Hiche chu kisei hih jongle ihet diu ahin na. Hiche i tenggol u chu ipi ham tile Kuki ahi na hi. Tulai tah hi i galmiteu ahin, i beteu ahin. Kuki hi chule ahin Thadou te jong ajaovin na. Thadou te kiti le, eijong chu Thadou kihi, neo a pat a chu Thadou Kuki tia hung kihe ahin. Ahung kilet, ahung kilet le tulang hin kangol cheh chu mipi kahi tam ti jong kei jong kakihet thei tapon. Atum tum am da eiho hi kei gel a chu Kuki umbrella hi kikhai lha uva. Hmar, Paite, Simte, Gangte, Vaiphei, Thadou ahilou le, hitia chu adang jat chom chom, et cetera, et cetera hi ikipun khat ma le Kuki ihiu ham. Hiche Kuki lah a chu eiho hi Thadou Kuki hiu ham, Thadou tribe hiu ham kani ti ahin tun jong. Hiche jong chu hithei behseh kit talou. Thadou i pat le lunghang lou, Kuki i pat le lunghang lou, hichu ipi pen hi kihi tam, ei jong kingol lha ahitai. Hijongle ei sei ding ahipon, politician, MLA, MP ahilouleh CSO jat jat um in amahon sei nan tin, ama tunia chu kei chun kalung lhai louna pa chu kaga sei got jeh a chu hichan chu kahin sei ahin. Tua hi, apatna pen a kahin sei banga chu Manipur a hi Meitei Pangal ho chu achom in kikoi le, Meitei toh kisim tha jing le, Meitei Kuki Naga um hi. Chua hi, Kuki kahipoi nati ahile, alou thei lou a chu Naga tribe nahi thei jing, ajeh chu Meitei te chu ahile la, pura kibung khat ahilouleh, i kibahna mong mong a umlou ahi, na amaho lai ho Hindu, Muslim ahilou, eiho chu Christian ahiuve. Tua thum um lah a hi Kuki kahipoi nati kalse chu, Naga nahi ding tina ahi. Ajeh chu Manipur sunga hi, jat len hi thum bou um ahin, Meitei a kikhailha Pangal, Meitei Pangal ahin, Naga a kikhailha, hita chu Liangmai, Rongmai, ahilouleh Zeme, ahilouleh Maring, ti ho, eihon Old Kuki a isei ho, tamtah hi, tua hi Naga tribe ma um ahin. Amaho chu min eiho Kuki in ti teng le Thadou, Paite, Simte, Gangte, Zomi ahilouleh. Hiche hin sei jongle eiho anom lou tamtah um kit uvin, hita hi thum bou hi um ahi jeh uva hi. Iham ta Kuki kapom poi nati kha le Naga tribe ma nalut ding. Hitia chu Naga nalut lou ahile chun refugee ahilouleh illegal immigrants, foreigners, koima sei lou a chu nahi ding tina ahi jeng. Hiche na dinga chu kei koi kahim ti jong hi akihet chet angai in, i thangtom mana, i lainat mana, thu mo sei sei na mo toh toh ti hong hi, bol lou ding ahin. Eiho Kuki sunga jong hin Thadou speaking ho hi i val dehset uvin, eiho hi majority ihiuvin. Kuki society sunga, abah akai lah a hi majority ihiuvin. Eiho hi aboi pen in ipang uvin ahile, Kuki sung hi boi jing ahitan ahi na. Hiche chu ahin, eiho sang hin Naga te le Meitei ten iha hetthem jo tauvin, Kuki hi koi ham ti hi Meitei le Naga hon aha hetthem jo dan in aum tan chang hi phamo lheh jengin. Hiche chu athum akai tobanga chu kahin sei hin. Tuhin kahin seinom point a chun hung lut tari lang. KZC ahin, SoO group, KNO, chutah le UPF ahin. Amaho toh Central Government, Government of India ahilouleh, MHA, Ministry of Home Affairs makaina noiya, table talks hi ana nei u ahin. Alhangpia eihon iga het thei u chu hiche kihouna hin point ni asei uvin, point ni chu ipi ham tile free movement. Manipur a hi free movement umsah ding chutah le SoO extension thu. Chuteni hi asei khom u ahin. Ahile a result chu ipi hung ti tam itile SoO extension hi kum khat a dingin expand ahilou extended, extend akibol tai, kum khat akisuhsao be, akijopsao be e ti hi ahin. Chutah le langkhat a chu free movement hi umsah ding in jong phatsahna hung kinei uvin, lamkai koi koi ham chun soi akai uvin mi nga mi gup lang chun chuchu news a WhatsApp a jong imu soh kei diu ahin. Soi kai chu koi koi ham ti jong ihet soh kei diu ahin. Ajeh chu amin ho jong, apanmun ho jong, President, Secretary ahilouleh hiche khat chu tia chu jao soh kei ahin. KZC lamkai ho chu. A KZC ho chu ka oimo hipon, UPF KNO jong ka oimo hipon, mipi jong ka oimo na hipon, ipi hile, ken kana sei jin, insung kikah hen lang, nupa kikah hen lang, dongma kikah hen lang, ipi kikah hijongle, khosung le haosa kikah hijongle, ikihoutoh lou le thil hi boi ahi kana ti jin, ka hamdoh seh le ahilouleh, ka houlim seh le chu hi kana sei jing khat ahin. Hitabanga chu tunia jong hi nampi ho ikihoutoh lou jeh uva boi ahi kiti nom in. Hitia lamkai ho appeal kaga bol nomna khat le kaga tao nomna khat chu ipi ham tile. Masang masanga pat hin masangin Sadar Hills in idal lai uvin jong hiti chun athi amang chapang kum lhinglou kiti le, government dungjuia chu 18 plus a chu adults a kisim ahin. Kum 18 lhinglou chapang gei jong thina ana to a hitia chu koi koi lamkai ho in in hal uva, gari in hal uva, lampi nitin uva, athi amang mi ko mi 10 lang ana, ini um u ahin. Tu chunga jong hin lainat um jina khat hi isopiu numei akiva kikai ho ahin. Ahilouleh nungah laitah a, gollhang thahat laitah hon, atha nei sunsun a, akhat ho, apeh ho, ajeh mo ho ahin. Chutah le ilol kitan ho ahin. Min, itha nung uva, ikhut akeng atan uva, thingphung pou a khai uva, tolham a ikai uva, gancha bol a, gancha bol a, gancha hiti chun akibol pon, gancha sanga khoh ja ikibol u. Nucha lha 3 bep ambulance a nu toh kihal lih ti hon a. Ahilouleh, kho in ijat kihal ham. In le lou ijat kihal lha tam. Kho 200, 300 val kihal lha ahi. Hiche ho jouse hi. Chutah le, tamtah chapa ijat ham khat in frontline mun chom chom a hi ahinkho ana phal a, melse tah a ana thi loi ahilouleh anu apa asopi unau khosung min a-it laitah deilou bol a kibol a thi jong tuni chan geiya along kimu lou jong, akihal vam jong, ahing changa kihal jong na. Facebook na imu ding, chutah le champong a tuh loi u, mola jep lih loi u, nupi thu, numei thu umlou, alubu thal deh toh kah a thal a vel vel a kap loi ho, ahilouleh ilo la a ho, hicho jouse hi avel in ahung kigeldoh jin, hicho thu hi ahung kisei phat le anopmo ji lheh jengin, geldoh lou ding ti jongle athu ahung kisei le ahung kigeldoh jin na. Ken bon akigeldoh thei ahile athi amang sopi u le nao ho chun iti ageldoh dan ham ti ho jong hi gagel ji uhitin, chutah le lamkai a mipin kilhang khat ahilouleh mipi lamkai thei khat kiti chu eihil thei jong ahipon, eipho thei jong ahipon, eima in kihet u hitin na. Hiche kabol le nampi a dinga pha ham phalou ham, pa poh thei ham poh thei lou ham ahilouleh mipi lunglhai dem lunglhai lou dem ti ho hi eile ei kigel ngai ahi e. Kisei hijongle ipi jeh a tua hi le na neo in Kuki thu sei a, Thadou thu sei a, Hmar Paite ahilouleh Zomi thu asei a, alen aneo hin lamkai adem thei ham tile lamkai hon imopoh nau hi ahina banga ipoh lou jeh uva hi nunao chapang kisan in jong nampi thu hi tuni chan geiya asei a, asei dinga lom ho sanga asei lou dinga lom chacha ho hin kiha sei jo dan a um ahitan na. Hijeh a jong hi, hiche jeh a jong hin ngaidam kahin thum kit in, neina hethem uvin lang, kipana behseh a anja kasei banga chu hung kisei kha ji ahin, kasei thaseh pen chu nam thu hi ahin, ajeh chu sei a hung kan lou hi a kisei nom lou hi. Ahivanga chu kipohna behseh a chu hung kisei kha ji ahin. Ken, anja ka point a chun hung thah lut lang, ken kadei vang hi lamkai ho hin Central Government toh na kihou ding uva, SoO extension thu hen lang, free movement thu hen lang, National Highway 2 hon di thu hijongle, hiche na kihou masang uva chun mipi hi khom uvin lang, alhang alhang a hin che uvin lang, Kangpokpi mipi hon hoilam khat a khom uvin lang, Churachandpur mipi hon hoilam khat a khom uvin lang, Pallel lang ahilouleh Moreh lang mipi hon hoilam khat a khom uvin lang. Hiti chun i umnau abeh abeh a hin mipi hi seminar kahepoi ipi ham khom uvin lang. Hijeh chun date hijat ni le Central Government toh kihou ding akiti tai. Hichea kisei nom pen chu free movement umsah ding, SoO extension bol ding, ahilouleh National Highway hon ding akiti e lamkai hon. Hiche thu ahin kihouna kinei gu e, mipi hon ipi nagel uvam tin lang. Mipi ho lunggel jong la uvin lang, nahon jong nalunggel u sei uvin lang. Hichea chu kihoutoh ding, hichea hung soh solution chu nakipoh diu, Centre koma nache diu. Ahilouleh government toh kihouna nagadei diu. Hichea chu kihoulhahna nahin nei theilou ahile, aban hung kitep kit diu. Kei, kanam mipiten hiti khati ati hin chuche le kei ho nom jou pouvinge. Chuche le le che kit uving kating, hijat le hung kit uvinge tia. Hung kit a nam mipi teu thei ta chu kihoukhom kit a, athu chu digest bol a, mipi jong minsah ding, ei jong min ding. Chutah le, chia central government toh baicha kihou ding ahi. Tua hi agenda ipi nasei diu ham jong kihelou, ipi nasei ham jong kihelou. Nagache uva nahung kile phat uleh, hitin kahung kihoulha tauve nati le, mipin hepha ji talou. Chuphat le chun mipi hi lunghang a, lungna a, seilou dinga lom lom hin seidoh jong ahilouleh, gel lou ding ding gel jong ahilouleh, lamkai gaosap loi ahilouleh, hoilai ham khat a chu lunghan man jeh a ipi ham khat asei khat hin boldoh jong hi, inam sung uva hi mipi tamda jilou ahi e ti jong chu ihet ding uva, ihetsau jongle, kalunggel a ahung kilan jeh a chu gaseidoh hintin. Tua hi free movement umsah ding iti tauvin. Hiche hi Meitei te jong hin ngampel a Kangpokpi hi ahin mo jot pa ngamlou lai diu ahin, Churachandpur ahin jot uva Mizoram a che ngamlou lai diu ahin. Eiho jong hitobang ma chu free movement umtai kiti vanga phai a kho iche ngamlou lai diu ahin. Hoiche Haokip veng a, Khongsai veng a, ahilouleh New Lamlen a, Chehkon a ka in chu ipi ti tamta, avia iche ngamlou diu. Iham ta nache jongle, nangma na life chu risk nakipoh a nache ding ahin, athi thi vangse tite tobang a kho. Ajeh chu mipi hi ahung kipunkhom a thil ahin bol tengle government in jong, ahilouleh sepai police commando jong alona ji hetlou khat chu ahin. Ahi a chu MLA minister ho in ijat ham khat ahung kihal lha ahin, police station ijat ham khat lut abol lou ahin. Churachandpur kache nom e ta, phai kajotna kache ngam ding ham tua hi. Free movement um e kiti vang chu kiche ngamlou ding ahi. Hijeh a chu mipi ho toh ikihou toh a, lang lang a mipi ikinopto phat le Meitei khat hung jongle, kihoutoh sa ahi ti khat ti ahi ta. Sol jeng thei chala Meitei te jong nomtah a hung ding, jong nomtah a phai jot pa thei. Hitia chu lamkai khat le ni seh seh a kihoutoh le mipi anop lou tengle, mipi bei a lamkai hi thei lou banga, lamkai bei a jong mipi kihi thei lou hi, akhat le khat kitosot to ding ahi. Hiche chu um thei pon, tua lamkai hon free movement dinga nahung kihou lhah uva, soi nan kai vang uva chu, langa mipi nop lou le, Meitei khat hung hen lang, hoilai ma khat na jep le o le, eihon, Churachandpur kache le kiti hen lang, phai airport lah khat na hoi kai lhang le jep le kit u le, chuchu kon dai apoh ham, lamkai hon apoh jou diu nam ti ho ta jong hin neo khat iga seidoh nom u chu ahin. Tua free movement le SoO extension thu ahin, chia hin ni hi ahung ikhat kit in. Meitei te hi ipi jeh a lunghang ham iti ahile, SoO extension thu jeh a hi amaho hi alunghang kit uve ti ta hi. News lah ahin, Facebook post lah ahin, comment lah ahin, ahilou le YouTube lah ahin, local news ahin. SoO extension kum be um be thei le, kum khat a um be thei le, Kuki militants ho hin Manipur government hi thu thu lo hitam, ahilou le central government hi thu thu lo ngam hitam. Iti dan a SoO extension lahdoh ding thu hi banga kisei a ta kum khat hung kisusao be kit ham. Chuna vetsah chu Kuki militants ho hin Manipur government ahin, India government ahin, kichepna nei ahi, adei dei a lo ahi. Akhut noiya ta paichat vai le hita, mipi tamtah comment le vet le, hui thu gi news, sak thu gi news, hui rong gi news, adu gi news ta hi. Alungnop mo nau asei jeng kit uve tai. Eiho hi ipi jeh a ilunghan kit u ham tile, SoO extension kibol ang chu kilunghang ahipoi hijongle, SoO extension kibol chun nampi level ahilou le tuchung igal u i movement hi tohkhah da hen ti chu ahi. Hiche chu ipi a tohkhah ham tile free movement hung um a chu hung hi kit ahi ta. Free movement um thei lou le SoO extension hi thei lou ding. SoO extension um ahile free movement hi thei ding ti hiche teni hi hung kisam kai a chu mipi hi eiho lang ilunghan nau, Kuki te lunghan na hile, ibanga min iji icha isopi u inau rape ma thatna, suheng sia, alol tana, khut a keng tana, in le lou hijat ihal lhah pi uva, houin hijat ihal lhah uva, hijat ithat tauva, ipi dia tu geiya hi Meitei te toh kichamna um tham, solution um lou, ikicham diu jongle SA beh imu diu, ikicham diu ahi, ti pa hi eiho lang Kuki lang ho lunggel ahi kit in na. Achuti le Meitei ho jong lunglhai lou, a Kuki te jong lunglhai lou, ahile nakihou nau chu koi lunglhai na kihou, nakihou u ham ti jong hi, koi phatsah a nakihou u ham ti hi seilou a chu het ding ahi jeng in na. Chutah le tulai tah hin eiho Kuki tribe sunga Thadou hon jong aning akoi kah a, Assam langa ho gei in jong hatah in itat uvin, Kuki hi talhuh tei ding ago uvin, kasei banga chu gamdanga um Thadou hon jong, Thadou kahi ti hon jong, Kuki hi naha tauva natalhuh chan uva hi Kuki hi hung mang, ahung man ahile adang chu mang ding ti. Kuki a kikhailha tribe 30 lang, 30 val lang hi Kuki aman ahile hoiya kikhai diu ham? Hile le uva Naga a beh diu ham na. Hiche pa hi Meitei te le sopiu ibe tia hon adei u ahi in. Eiho hi ta Thadou hon PR khat ahin so kit uvin, Anglo Kuki War jong aum khapoi ati kit uvin na. Hiche Anglo Kuki War ho ahilou le, masang lai British gal laiya ipu ipau ijat in galsatna ana pang ham, ahilou le India chamlhat galsatna, Subhash Chandra Bose nungjuiya mi ijat ana jao ham ti history hoitah tah inei u ahi in. Hiche ho hi suhmangpi ding, noimangpi ding, Kuki chu suhmang ding, Kuki kisuhmang le abaisa ahi ti hi chu. Gasei dinga chapang insunga chapang li le nga um neite chu anu apa kitha le achate chu ideidei kilo thei ahitai. Inop le kivah a Meitei a sim thei, inop le kivah a Naga a sim thei ahitai ti chu ahi in. Hiche hi tua hi aboldoh ding, aboldoh ding u ahi in, kacha letlet vah ahitan, hi ahi ho jong ichih thei lou uva ahile, itenggol hi ihin lahpeh niu le, hitia tola ikiselhuh diu, kinungtho doh jou louva ium diu ahi ti tachun kaga sei nom ahi in. Tuchung highway hung kihon thu ahin, SoO extension thu ahin, news a hi national hi henlang, local henlang, eiho sung kah hijongle, tulai tah hi hot topic khat a um phat a chu ken jong kalunggel chomcha chu kahin sei ahi in. Hiche tong chamna thu ahung kisei teng le hin, athi amang ho, ahinga kihal ho, lol kitan ho, ahilou le in le lou kihal ho, keiho kho jeng jong kihal lha ahitan. Hiche hi gagel a ahile, pohnat um ji behseh a chu hung kisei thu ahi in. Pohnat val jeh a seikhel, seival um le kingaidam u hitin. Ipi hijongle tua eiho kitona diu le gamtum imuna thei ding pen a chu Kuki ahi in. Hitia Kuki hi igalmite toh ikitho uva, isuhmang u le eiho chu amangsa ihiuve ti jong chu kihetna te ti jong chu achaina gasei nom hin tin, eiho Pu Lamtinthang in igalmi tahtah u hi tua ikidoupi ho hi ahipoi, eiho lah a Judas Iscariot tobanga nampi hin johdoh ding, hiche ho nampi hina hung pang ding ho, nampi hinna chai ding ho, hin johdoh ding ho hi eiho igalmi dihtah u ahi anti hi tuhin. Hiche hit ho chu koi koi ham tiang chu kisei hih jongle ihe uvin, media tulai media khang ahin, ihe gam tauvin na. Hiche hi igalmi dihtah u ahi ani ti chu tuhin ahung kihe bep in, tuhin eiho galmi tahtah chun ahung pang tauvin, Meitei ten Kukite phatmona asei sangin amahon eiho phatmona asei u hi ahung nasa jo tan, Meitei te joh hi angai in apangin, amaho joh hi asei in, Kukite manna ding le suhmangna dinga asei hin apang tauvin na. Hiche jouse jong hi igel le pohnat umtah khat chu ahin, kapona iti kalval sei ding jong chu akihe deh pon. Hijeh a chu kapohnatna hichan chu kahin sei hin tin, Pathen in Kuki nampi kilungkhatna le kilungtona Kawlmi nou hin sosah loi hen lang, ilamkai ho ahin, government lamkai ho ahin, MLA, MP ho ahin, CM pa ahin, koi koi hijongle lamkai lubuh ho, gam eipe thei ho lungthim a jong hin Pathen in thu hin sei in tin, nikho khat le Kuki chate noma neh le chah kiholna diu, noma genna touna anei theina diu, noma agamsunga chamlhat tah a aum theina diu, alen theina diu Pathen in gamtung eihin pe loi u hen ti hi achaina kahin sei nom ahi e. Seikhel seival um le avel in kingaidam ute. Video apatna pat achaichan gei hin ve ho jouse chunga kipa thu kasei in, nalunggel, hiche houlimna kahin nei sunga hi nalunggel aum khah le comment a hin sei in lang, like, share chule subscribe neihin bolpeh uvin ti jong chu achaina pen a kaga sei nom ahi e, kakipah e.